Aitäh, Heidi! Aitäh Margitile väga huvitava ettekande eest ka. Meie kindlasti soovime raamatuid tellida. Ma vaatan, kas ma saan oma ekraani jagada. Nii. Nii, Eesti kool Belgias. Ja olen siia juurde pannud ka Eesti selts Belgias, sellepärast et Eesti koolil eraldi juriidilist keha ei ole. Kõik meie projektid ja raamatupidamine toimib läbi Eesti seltsi. Eestlaseid on hinnanguliselt Belgias umbes 3000. Ma ise loomustaksin meie kogukonda kui noort ja rahutut, sellepärast, et arvestatav osa eestlastest on siia tulnud seoses Eesti liitumisega Euroopa Liiduga. Ja üsna palju on lühiajalisi projektipõhiseid töökohti. Ja eks inimesi siis tuleb ja läheb ja sellega me peame arvestama oma tegevuses. Meie lastel on väga kirev keeletaust. Lapsed õppivad kohalikes koolides. Need toimivad siis hollandi keeles ja prantsuse keeles. Lapsed õppivad rahvusvahelistes koolides ja lapsed õppivad Euroopa koolides. Euroopa koolides suur osa lastest õpib kas inglise, prantsuse või saksa keele sektsioonis ja nad saavad siis ühe keeletunni eesti keelt päevas, kui nad õppivad siis teises Euroopa koolis. Ning on teatud hulk lapsi, kes õpivad neljandas Euroopa koolis ja saavad ka täiesti eesti keelset õpet algusest peale. Aga mis teeb selle kireva keeletausta meie jaoks väga oluliseks, on see, et kui me korraldame mõnda üritust või eesti kooli, siis meie laste ühiseks keeleks ongi ainult eesti keel enamasti. Et kui lapsed tahavad oma vahel suhelda, siis nad peavad seda tegema eesti keeles. Lastele korraldame me aasta jooksul umbes 10-12 pühapäevast koolipäeva. Eelmisest sügisest alustasime igal laupäeval rahvatantsu ja koorilaulu ringidega, mis korona piirangute tõttu said toimuda küll ainult kuni 12-aastastele lastele, aga sellest sügisest siis loodame, et vanemad lapsed saavad ka. Korraldame linnalaagrid koolivahaaegadel ja parematel aegadel on ka toimunud iganädalased jalgpallitrennid, tennisetrennid, igakuiselt loodusring ja erinevad üritused ning kultuurisündmused. Kui me läheme nüüd Eesti kooli juurde, siis meie koolipäevast võib osa võtta isegi üle 100 lapse. 2-3-aastastele meil on mänguringe. 4-10-aastastele lastele täispikk koolipäev, kus neil on 4-45 minutist tundi eesti keel, kodulugu, meisterdamine ja muusikaõpetus ning vanusele 10+, me korraldame erinevaid kursusi. Väga populaarne on meie kunstikursus, mida me peame tegema lausa mitmes rühmas ning erinevad seminarid, näiteks seminar Mina ja ühiskond, kus arutletakse erinevatel olulistel teemadel ja mis haakub ka Eesti ühiskonnaõpetuse programmiga, on olnud mitu aastat seminaride sari üllatus, kus õpilased tegelikult ei teagi, kes neile külla tuleb, et see on üllatuseks neile. On tulnud Andrus Ansip meile külla, käis üks Saaremaa hobikokk, kes tegi lastega kamatrüfleid, on olnud ajakirjanikke, kaitseväelasi, igasuguseid erinevate ametite esindajaid, kes siis laiendavad sellega noorte maailmapilti. Ma lähen nüüd ürituste juurde, siis ma tahaksin esile tõsta meie raamatulaata, mis enamasti toimub emakeelepäeval koos Eestis külla kutsutud lastekirjanikuga. Raamatulaata idee on see, et kõik võivad tuua nii palju raamatuid, kui nad tahavad, mis on riiulitesse seisma jäänud, aga samas ka näiteks CD-plaate, ajakirju, DVD-sid ja kõik võivad kaasa võtta nii palju, kui nad soovivad. Ja tavaliselt on meil lauad lookas ja pärast jääb ülegi veel, et hoiame järgmiseks aastaks alles. Et mingisugust punktisüsteemi me ei ole teinud, et umbes 2 raamatut tood, siis 2 raamatut tohid võtta. Et kõik on niimoodi, et too palju tahad ja võta palju tahad. Aasta jooksul enamasti oleme korraldanud 2 teatrietendust lastele ja võimalusel näidanud mõnda filmi. Igal aastal välja arvatud eelmine aasta on toimunud jõulupidu, kus kesksel kohal on laste esinemine. Üsna tihti oleme tähistanud Eesti Vabariigi aastapäeva, sest kõige suurem tähistamine oli, kui Eesti Vabariik 100, siis käis meil külas Kerli Padar Lottena.
Ja jaanipäeva tähistamine on samamoodi traditsioon ja seal on ka samuti laste esinemisel väga suur roll. Ning sellised muud üritused on näiteks Mardi ja Kadri trall, pärimuspäev, võlupäev. Kui kellelgi mõni hea idee on olnud, oleme ära teinud. Külalisi, kes meil on käinud? Kirjanike, Piret Raud, Kristiina Kass, Andrus Kivirähk, Ilmar Tomusk, Antti Saar, Heli Illippe Sootak, tema on Indrek Harglanaine, Ilmar Trull ja Kontra. Neist ma ise tõstaksin hea meelega esile Antti Saare, kes käis meil eelmisel aastal, sellepärast, et tal on väga huvitavad raamatud ja ta suudab väga hästi lastele esineda erinevatele vanuserühmadele, laskuda kõige pisemate puhul nende tasandile ja väga inspireerivalt nendega rääkida. No ja loomulikult Kontra ka. Teistest külalistest Kerli Padarit Lottena ma juba mainisin. 2 aastat tagasi käisid meil Tuona Aleksei Turovski ja Anne Adams esinesid nii väikestele kui ka täiskasvanutele. See oli väga tore projekt. Meil koha pealt käis esinemas üks ornitoloog Kristjan Adojaan ja Eestist minu enda keemiaõpetaja Helgi Mooni, kes tegi lastele huvitavaid keemiakatseid võlupäevana. Ja Eesti koolis ei ole küll Lea Kübar otseselt esinemas käinud, vaid ta tegi meie õpetajatele, Euroopa kooli õpetajatele koolituse ja ta on nõustanud paljusid siinseid peresid. Ja enne näitasin seda pesamunakõne aabitsat, et täiesti hea õppematerjalina ka kasutada, eriti kui on võimalik Lea enda kommentaare seal juures kuulata. Ning näitan veel, millised teatrietendused on meil siin toimunud. Nagu näha päris palju, julgeme soovitada teatribussi ja kindlasti teater Piip ja Tuut. Et Piip ja Tuut on fantastilise kvaliteediga Eesti teater. Sobib nii suurtele kui väikestele. Ja ma arvan, et sellega saigi kiiresti nüüd Eesti kool Belgias ära tutvustatud. Kui kellelgi on küsimusi, näiteks meie esinejate kohta või mingite muude asjade kohta, siis võtke julgelt minuga ühendust läbi Facebooki või meie Eesti kooli e-maili aadressil. Eesti koolil on ka Facebooki lehekülg, kus me postitame oma tundidest pilte, et seal näeb erinevate tegevuste ja õppematerjalide kohta infot. Ja kui ma sõnajärje annan üle Hollandile, soovin Hollandi Eesti koolile jõudu ja jaksu järgmist emakeelepäevade korraldamisel ja me loodame siit Belgiast suure kambaga külla tulla. Aitäh! Suur aitäh, Kairit! Kas kuulavast rahvast soovib keegi praegu Kairitilt midagi küsida? Ja tere, Karin, Kölni Eesti kool. Tere, Karin. Ma olen alati tahtnud teada seda teie logo, see siil. Kas see on kuidagi Belgiaga seotud või? Ja kui seda nüüd vaadata, siis ongi niimoodi, et okkad on ju Eesti lippuvärvides, aga Belgia lippuvärvid on kollane, punane ja must, et need leiab ka sealt. Ja siil kui tarkuse sümbol sobib meile väga hästi. Ikka serviti, serviti. Soo, meil on kasttarkuse sümbol, okei. Kast, kes istus kannu peal, aga okei, väga hea. Veel kommentaare? Mina tahan ka tänada Kairit selle hästi toreda ja ägeda ja esitluse eest, et jõudu jaksu teile sinna Belgiasse, et olete jah noored ja julged ja vinged ja kädad, nii et rahutud kohtumiste rahutud ka veel, eks? Ja aitäh, Edi!